Nayla, naate ka suudu. Naate. Kono jaaraama. Naate ka suudu. Waɗee duy. Ka ɗo waɗde ndiyam wulɗan ɗan e lanɗan ɗan yaro. Seeɗa tun. Awa, naate ka suudu. Kaaw jooni mi arude. Awa. Nani? Min de ko mi wowli kon. Naam. Wa ɗum ɗon. Jikke bonata. Na ɗum ɗon. Awa. Ko wallahi mi jaɓtay. Awa, na ella kaaw. Barka nani? Awa. Mi hewti. Tokora, wole heñani ɗo yii, ñalli mi yahaali haa jooni ka boutique. Goɗɗo si yaha e boutique uddita heña. Wala ko uddata boutique makko. Ko goonga. Kono e hannde non, Aziz, ko mi faala. Waɗanaa mi ɗum, ɓay faale an o a waɗanaa lan, ara no wele. Non anndi mi waɗay faaleeji mum fof. Kono won Tokora. Eh, Aziz, anndu o giɗo Allah yiɗɗo ma mo yiɗuɗaa. Naam. Adduɗaa ɗo, mi weli mi hetti. Himo welan. Ouais. Jooni ko mi faalaa, gollugol ɗo na golle suka. O no miiji wallude mawɓe mum ɓe. O no miiji wallude hoore mum. O jombay, o waɗay ɗi jeenay sappo. Jooni mi faala, ya walla mbayle a wallay lan. Kala faale an a waɗanay lan. Ko yo on wondu ka boutique. Ɗum mi faala, Aziz ko. Tokora. Ɗon anndi mi salantaako on goɗɗum ko tawata miɗo waawi. Naam. Mais si tawii piiji gono to moƴƴanaa on, Naam. Mi waɗataa. Hatta non mi waɗa fii ta sonjo on. Ko goonga, hannde kaalisiina mo duwa ballal nokkeeli ɗin fof. Wallaahi. Kono min lan préféré en ɓeydan mo salaire makko on. Iddi mi makko mi yaw men gollida ton. Fii honno? Hannde si kaalisiina iwi takko mon ɗo jooni, ɓittay lan. Honno non ɓittirta lan? C'est parce que kala ko fokkutuɗon yaadu, ko bee goɗɗo ɗo tawa. Haray ko hombo ɗo tawa? Aziz, Allah taƴataa o tokkaali. Miɗo yiɗi, miɗo faalaa. Ya waɗanan ɗum. Ɓayli a waɗay. Si mi wonii ɗo, kam faalaa yaade o hiɗa ɗo. Kanko kaalisiina himo ɗo. Kono ko ɓurata lan welde on, ko yo wondu nokku ngu. Problème. Kono hoore ɗum, Naam. Kaalisiina yaha min golla. Kono mi hottantaako mo salaire. Salaire, innugo mi yoɓay mo tel, mi yoɓay mo tel. Naam. Ɗum ɗon mi ƴettanoytaa mo. Ça, c'est un. Ko yooɗen mo yoɓude kon ka oto, Naam. Mi continue ɗo, mi ɓeydanay mo 500 000. On 500 000 ɗon ko honɗum? O yahay ka boutique men golla. Mais ñande tawi ɗo mari programme yahugol o, o iway ka boutique o ara o naɓa on. So artiri on, o wiltito ka boutique. Si tawi mo woni correct, mo hakkil makko no nangi fii mum, avenir makko no e mum, ɗum na problème non. Uttan o boutique Labe ɗo, maa ɗo uttan o boutique ji région ji ɗin ɗo, ɓa sago entreprise o mi kay koye njanɗo. Base ji ɗin non fof, mais kadi base, mi nodday kadi base, waɗna men base ji bus ɗo, ko men ɗumanno e piiji. Ko ɓe, onon Accu. On faami? Si noddi kadi base, kono addi ɗin base ji ɗon, ɓe udditay on boutique on feere. Kanko tigi o géré ɗum, anndi aray entreprise phase on njanɗay. Anndaa si ɗon faamude. Miɗo faami. Si tawi ada no addirde feere, phase no addirde feere, plus kaalisi na ari wallitiki en ɗon, feere alaa njanɗay. Ka? Ko ɗum si Allah waɗay barke e ma. Hiɗa yurme. Ka yiinoɗaa o suka, a hutaaki o. Needi makko ndin. A hutaaki hakkil o. Tokora, ko needi ndin. Ko goɗɗo ka yaari wo, mari needi, o heɓay neene baaba, o heɓay neene goɗɗo. Kala ka yaara seeɗa moƴƴi needi. Kaalisi na no neɗɗi. Wallaahi. Falmata. Falmata. Ko honɗum waɗi kadi? Ƴettu ndiyam wulɗan ɗan, waɗa lanɗan ton seeɗa yara. Ay, mi luttay to yara ndiyam wulɗan ɗo, suuɗi reedu an ɗum no muusu bela.